Azul, nekkini qqaren-iyi Buarif Masinissa, n taddart n Buni Bufal, d yiwen n yilemẓi yettɛicin di lɣerba. L'inspiration tusa-d, bon, xeddmeɣ, ça fait waḥed, zemreɣ ad d-iniɣ 15 ans, 16 ans de ça, xeddmeɣ la peinture, le plâtre, la décoration sur place, intérieur, extérieur. Beaucoup plus ttdikuṛiɣ axxam n sdaxel, le plâtre sur place. Syin i d-tusa tikti, xeddmeɣ akk lecɣal-agi. Bon, la style-agi tella di taddart-nneɣ déjà, nxeddem-itt, c'est un hommage i Meɛṭub Lwennas en 99. Nekkini tellement ttɛiceɣ di lɣerba, tusa-yi-d tikti, ccɣel d ilemẓi yejmen tamurt et tout, xedmeɣ-tt-id, ccɣel ttwaliɣ-tt kul ass, xedmeɣ-tt-id. Ttmenniɣ ad tt-xedmen akk anda nniḍen, ad xedmen xir tigi neɣ am tigi. C'est un hommage daɣen i taddart-nneɣ, bien sûr, Agni Bufal. Bon, iswi-inu, acu ad k-d-iniɣ, bon, tura nekkini ccɣel-agi xeddmeɣ-t parce que ḥemmleɣ-t. Amek i k-neqqar, nesseqrab-d ayen ibeɛden ɣef wallen. U akka, tikwal llan leḥbab i d-yettdumundin akkagi lecɣal, bon, kul yiwen acu iḥemmel, wa icedha axxam-nsen, kul wa d acu iḥemmel, xeddmeɣ-asen-t-id. Tanemmirt i kunwi i ɣ-d-itebɛen. Win yebɣan ad ɣ-d-ikuntakti, ad ɣ-d-itbeɛ s ttawil n Facebook di taggara n tvidyut-agi. Tanemmirt-nwen.